Ano yung gusto ng mata? Eyes. Ilong? Nose. Bibig? Mouth. Buhok? Ear. Tenga? Ulo? Kamay? Daliri? Paa? Feet. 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 Manok? Feet. Manok? Chicken. Itlog? Egg. Sukal? Sukal? Sugar. Ayusin mo lalo. Sugar. Imbis na pintana. Tama ka ba? Sinakita mo na, sabi ko nila. Pintana. Window. Pintuan. Door. Sahig. Sahig. Dito ka tumingin lalo. Floor. Ano English ng paru-paro? Butterfly. Aso. Dog. Pusa. Cat. Ibon. Bag. English ng pagong. Hutike. Feeder. Pating. Shark. Isda. Fish. Bahay. Deep. Bahay. Deep. Bahay. Saw. Kotse. Tiyak mo langot. Kotse. Naiinis ako sa'yo. Nakabidyo ka tapos nangungulangot ka. Ulit. Kalangot.